Mau kopi apa? Tadi kita ngopi ya. Ini makan nasi. Bunda mau belanja dulu. Bunda mau beli croissant ya. Mungkin aku semakin cinta. Aku semakin mana bajuku nih? Bentar dulu, kita buka dulu. Kita buka dulu cahayanya ya, biar ada cahaya. Tuh, dari sini bisa ke balkon. Tuh. Kalau di Indo cuma 8.000 yang nonton, tapi kalau udah di luar negeri banyak nonton. Udah dapat notif soalnya. Ya, dapat notif. Pakai baju apa aku ya? Hah? Pakai baju apa aku ya? Udah jalan dulu ya. Mungkin aku semakin cinta, aku semakin sayang, sayangmu. Mungkin aku semakin cinta. Kita jalan dulu ya. Bunda mau kemana? Mau beli roti ya? Aku mau beli roti ya. Ini bajunya jadi kotor dong ya. Dulu. Bunda mau beli rokok. Beli apa lagi dulu? Beli kita jalan yuk. Kita mau jalan. Mau beli rokok. Bunda mau beli rokok. Mau beli rokok dulu ya. Pakai sepatunya aja lah. Mau beli rokok. Mau beli croissant ya. Halo, siapa ya?